Isifunde imizekeliso 4:23. Amen. Amen. Jonga wena uyiyo inhliziyo yakho. Amen. Uyiyo inhliziyo yakho. Awusosiqu. Ngoba noba ungancuma ebusweni but inyaniso ilenzeke enhliziyweni yakho. Noma ungahleka because khona abantu abahlekayo kodwa xa ungakhe ubone inhliziyo zabo ngamathambo. Ngenxa yezihlobo, ngenxa yabantu ebebabathanda. So ude wayinkomo edla yodwa ngenxa yokuthi kudala ngiphoxeka, angisafuni into enokwenza ngento. Amen. Funda ukuxolela, ijele ungaxoleli ozifaka kuyo, ijele uba nenhliziyo embi, ijele ingqumbo enhliziyweni, ijele inzondo. Haleluya. Kufuneka uThixo umnike inhliziyo yakho, ayihlambulule, ayenze ntsha, ayenze inhliziyo angahlala kuyo. Verse number 23. Verse number 23. Nazintweni zonke zigcinwayo. Yimizekeliso lesifundayo 4 verse 23. Qalela ke. Nazintweni zonke zigcinwayo. Nazintweni zonke zigcinwayo. Londoloza inhliziyo yakho. Londoloza inhliziyo yakho. Ayiphinde. Nazintweni zonke zigcinwayo. Nazintweni zonke. Ungazigcina imali, ungayigcini kodwa nazintweni zonke zigcinwa. Londoloza, uyakwazi ulondoloza. Londoloza, uyakwazi ulondoloza. Londoloza inhliziyo yakho. Nazintweni zonke zigcinwayo. Yebo. Londoloza inhliziyo yakho. Londoloza inhliziyo yakho. Kuba aphuma kuyo amathende obomi. Bamba ke, amathende yimithombo. Eh? Amathende yintoni? Yimithombo. Nazintweni zonke zigcinwayo. Londoloza inhliziyo yakuba kuyo kuphuma imithombo yobomi. Noma kufikani inhliziyo yakho ithini? Londoloze. Londoloze. Inhliziyo emdaka ibanga nezifo emzimbeni. Ngoba inhliziyo ingumoya womuntu. Umoya wakho inhliziyo yakho. Uyandiva? Umoya wakho inhliziyo yakho. Now immediately iba mdaka inhliziyo, kutsho ukuthi umoya wakho unjani? Umdaka. And ubumdaka bomoya bubanga izigulo emzimbeni. Ever since kuthiwa kwafa ubani wabanjwa si-stroke. Huh? Ever since kwafa ubani wabanjwa yintoni? Si-stroke. Wasuke wathula, kwathi emveni komphanga waquleka, sathi sithi siyathetha wathula. Kunanamhlanje udla i-treatment. Abanye ngenxa yokufaka inzondo yalekane phezu kwenye enye nenye yade yaphuma isigulo, badla iipilisi zepressure. Ndithi uma ingalungi inhliziyo yakho, nesigulo esisemzimbeni wakho singaphuma. Mabathi abantu bekuhleba, ungavumi ngenhliziyo yakho. Mabathi bekulahla, besenza yonke into embi kuwe, kodwa uyilondoloze inhliziyo yakho. Bathi beyizama, uyilondoloze. Ithi imali phela, uyilondoloze. Kusenzeka konke okwenzeka, kodwa ulondoloze inhliziyo. Uthi yes, bayandihleba, but njengoba bendihleba andizuyigcina entliziyweni eyam. Intliziyo yindawo kaThixo, kulapho uThixo ahlala khona, and andisoze ndivume indawo kaThixo ingcoliseke, noba ingcoliswa kungabi nanga, andisoze ndivume. Londoloza, londoloza intliziyo yakho, londoloza intliziyo yakho, londoloza intliziyo yakho ezintweni zonke ezigcinwayo. Khawulondoloze intliziyo yakho, obasondayo bakhulule, uthi ndiyaxolela nandona, but ndiyaxolela for the sake of my heart. It is a dwelling place for God. Oh, kubuhlungu kona ngoba nangibetha iduma elisopha namhlanje. Ewe, xa ndibona kuba buhlungu entliziyweni, kodwa ngoba izwi lidinga indawo yokuhlala, ndiyanixolela, ndinixolela izinto enazenza ningekhe nizivuse, ndiyanixolela. Wathi uYesu Mosi evuza igazi, intshebe yakhe beyixhwithile, umzimba wakhe wonakele ngamanxeba, wathi bawo ndiyaba. Kanti lonke lo xesha ulondoloza intliziyo, akafuni ukhubeka, ngoba phambi koThixo banoyolo abaxolisi, bayakubizwa bona ukuba bangonyana bakaThixo. Yebanqolela, xolela noba kukho mnandi, xolela. Iyafuna intliziyo ehlambulukileyo nguThixo. Iyafunwa uThixo. Banoyolo abantliziyo inyulu, banoyolo abantliziyo ihlambulukileyo, abathe izinto zibehlela kodwa bangavumi ngentliziyo. Heyi, makuphele nale ndawo ithi xhurhu xa ubona umntu owahlupha, noba uyabazi uba abazali bakho bengekho nje ngobani, but xolela. Le nto yakho yentliziyo engekho right, jongani kumangcwele, le nto yakho yentliziyo engekho right iyambloka uThixo ekukusebenzeleni. Amen. Le nto yenhliziyo yakho engekho right iyamvalela uThixo ekuthini asebenze. Ayimfutshananga ingalo yakhe kubingasindisi, futhi nendlebe yakhe ayincinci okubingeva, kodwa iintliziyo zenu ezonakeleyo ziyambloka uThixo. Ewe, uzibanibani wamboleka imali wangayibuyisi, kodwa xolela, sovuma entliziyweni yakho into yoba kubekho enye into ngaphandleni kwelizwi. Wakumithisa ngelithi uzokutshata, nanamhlanje usekokwenu. Athi ayizincedi yokumzonda, yijele ukuhlala intliziyo yakho inengxaki nomntu, ijele. Amen, amen, ijele. Hey man, uyazi uba i-distance, umgama phakathi kwakho nokulunga kwezinto zakho, ukuhlambuluka kwenhliziyo. Amen. Uxelele mfihlo. Uxelele imfihlo. Ah, Jesus. Umgama. Umgama phakathi kwakho nezi zinto ozifunayo. Ukuhlambuluka kwenhliziyo. Immediately inhliziyo yakho ihlambuluka, umqobo omi phakathi kwakho noThixo nezinto ozifunayo uyesuka. Ukhona immediately kulunga inhliziyo yakho, izinto ozithandazelayo, khona izinto okudala uzithanda kodwa zenzeki, zibanjwe yile nto ucinga bencinci, okukukhubeka nalo msindo nale tshiki nokukuhleba, zonke zizifo, zizono zomoya. Immediately uthi, "Thixo, ndikunika intliziyo yam, ndincede, ndincede kule ntliziyo," kusukuvula indlela, utsho uqalise ukwazi izinto ozithandazelayo ufike kuzo, noThixo ufike kuye yonke. Kanti xa uqhubeka uthi, "Andizixolele," wongeza umgama phakathi kwakho noThixo. Waqala ngokuqhubeka, kanti ngeli xesha ubungakhubekanga, uThixo bekuva. Waqala ngokukhubeka, kanti wazibhekelisa, wazonda, wanengqondo, waphinda wakhathazeka, waphinda wenzeka ukuthi, waphinda wenzeka ukuthi. Ngoku umgama phakathi kwakho noThixo kungangokusuka apho ubheke Kapa. Intliziyo yakho lilitye, kodwa ukunika uThixo intliziyo yakho, because ezi zinto uzifake kuzo zokuxolela ngeke ukwazi ngokuba saxolela. Udinga uThixo, udinga uThixo. Amen. Udinga abani? UThixo. Immediately unika uThixo inhliziyo yakho, akuncede uThixo. Ufumanisa uba ndandikade njena ndinomsindo omkhulu, kwenzeka ntoni kanti kum ngoku? Abantu bayakwazi undihleba ngoku ndingaphenduli futhi ndingakhathazeki nasentliziyweni, kanti intliziyo yakho inika uThixo. Ndandikade ndithi xa ndibona ubani ngathi ndingahlanza ngenxa yokumonyanya. Engathi xa ndibonayo engathi ndinukiselwa lilindle njo, but mhla ndathi, "Thixo, ndikunika intliziyo yam, sebenza apha kum," hayibo, ngoku andisamonyanyi, ingathi ndingancokola naye. Nikhona, bantwana? Ndandikade ndingabafuni abantu kuba ndisithi banesandla kwizinto ezibuhlungu ezandehlelayo, kodwa mhla ndanika uThixo intliziyo yam, ndandikade ndisitya itreatment yepressure ngelaa xesha ndandisenemisindo. Hayi bo, kwenzekani kanti? Intliziyo yakho inika uThixo, ngoku umgama phakathi kwakho noThixo uyuvaleka. Haleluya, uyuvaleka, uyuvaleka, uthi ube ngumhlaba olungileyo. Lithi izwi xa lifika lihlwayeleke kuwe, intliziyo yakho ili-accommodate, ilinike indawo yohlala, limbumbe uKristu kuwe, ube nobomi obungunaphakade kwelingaphakathi lakho. Haleluya, ube nobukumkani kwelingaphakathi lakho, isuke intando yasemazulwini ukwazi ukuyenza emhlabeni. Asuke uThixo ongenakubonwa ngeso lenyama abonakale ngawe. UThixo ongenakubonwa asuke ngawe abonakale, kanti inhliziyo inike uThixo, uThixo wahlwayela izwi. Elinguye. Kwathi kuba awusenamaxhala obomi, awusenastress, awusenazinto, walinika ithuba intliziyo yakho lamakho Kristu, ube nokupheleleliswa the fullness of Christ. Kanti the fullness of Christ ingene ngezwi. Haleluya, amen. Uthi xa uhamba emhlabeni, uThixo abonakale, ube nguYesu wakwaGinqa, njengoba kwakhona waseNazaretha, ube ngowakwaGinqa, kanti wenziwe kokulunga kwentliziyo. Bamba izwi apha kulo, linomnye umhlobo, linesimilo salo. Izwi linesimilo apha kulo, esimilo esifana ncamashi nesikaYesu. Now imidele uyivula inhliziyo yakho, kukhutshwa le yakho imilo, kufakwe le kaYesu. Kuphume le yakho imilo, kungene le kaYesu, kube njengoYesu. Kutsho kufezekiseke lizwi likincwadi kaYohane wokuqala 2 verse number 6: bonke abo bathi banayo uThixo abahambe njengoko uYesu wahambayo. Kanti akutshiwo ukuthi kukaYesu, kutshiwo ngemilo. Suka imilo ya uthando lwakho ibe luthando lukaYesu, uxolo lwakho kube luxolo lukaYesu, ububele bakho ibe bubele bukaYesu. Apho ufika khona inkosi, kanti khona, kanti ikho ngawe. Kanti inkosi ikho ngawe. Amen. Xa usowunjalo, noba kufika intshutshiso, azizi kuwe. Ingakho le nto inkosi ithi kwincwadi yeZenzo, xa ufunda uchapter 9, ithi: "Sawule, Sawule, nditshutshisela na?" Kanti uSawule wayengatshutshisi uYesu osezulwini, wayetshutshisa abazalwane qha. Kwaba kanti abazalwane banguYesu. Izwi lifike labenza uYesu. Jesus. Izwi lizokwenza uYesu, kodwa ngekhe likwazi ukumenza uYesu ukuthi ngekhe sikwazi uba nesimilo sikaYesu singavunyelwanga, singamnikanga uThixo inhliziyo yethu. Haleluya. Ndizokucenga, khawumnike uThixo inhliziyo yakho, noba zinyanga eziyi-6, 6 months. Uthi: "Thixo, ndikunika inhliziyo yam for 6 months." Soze uzisole. Izwi ozawulamkela liyojika kuwe libe indawo yakho yokuhlala. Lawujika izwi ozalamkela libe indawo yakho yokuhlala, ngoba izwi liyakwazi uba indawo yokuhlala yakho. Njengokulamkela libe nguword in you, liyakwazi utshintsha izwi ibe ngu-you in the word. Ufumaniseka uba usezwini mani, noba usemhlabeni, kodwa awukho semhlabeni, usezwini, sezwini. Khawuyivule inhliziyo yakho, xolela, suqalekisa ngenhliziyo yakho. Thanda umakhelwane wakho njengoba nawe uzithanda. Amen. Thanda umakhelwane wakho njengoba uthini? Uzithanda. Lungisa inhliziyo yakho, suvuma ukukhubeka. Amen. Ake sibe ngenyawo.